ndikhunjuzwa nguDr Music manapha uba ndizawugqiba i-20 years kulo nyaka ndise-Cape Town. No wonder ezinye izimenxe zizigomba isifuba zisho nje uba ndingowalapha. Ndafika 2005 ndizokwenza i-in-service training, buyele entsayini. 3 months later ndandisayina i-full-time contract ndi-online editor enye iprogram yayidlala ku-SABC 1. Ndaqonda afoka ndiyindawo. Fast forward ngu-2025 ngoku andisaqeshwanga, but that does not mean uba ijani ayispani. My will to survive is way stronger than i-stress songaphangeli kaloku. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Dr Music is celebrating 20 years ekule entertainment industry kule weekend nge-24 kaMeyi. Phaa ezitowns favorite yard ezinyoka, abantu basegqeberha bazawuyazi. Uzabe khona nalagimba ulayisha gqithi irider kamafa into yoba ine-platter for 6 just for control. Yalayisha kaloku laa fruit cake. It was the only time uzayibona iqumbile xa ngekaphakwa kwi-event. But ke asikho lapho namhlanje guys. Baninzi ke abantu abaphaa guys, ndizawumenshina nje abantu baziyo. Real Yano uzabe phayana, ulady za Bhatela Zanele efowunini is a topic for another day. uTiranz wasamenshina kamshoze nimbonile mos kwiposter, otherwise nomlesta uzabe khona. Yasibona esasimenqa sika-DJ ba lefu uzunuka ibheravos xa kutshiselanga. Uyathanda ucinga abantu bayidisability lawe yaka afonini uyijinja. But ke asikho lapho namhlanje guys.